Günümüzde horlamaya çok fazla rastlanmakla beraber bazen ihmal edildiği de olmakta. Horlamanın sebeplerine baktığımızda bunu ilgilendiren kısımlar noktasında bir mekanik kısımlardan bahsedilebilir. Bir de diğer hastalıklardan bahsedilir. Mekanik tıkanıklıklardan en fazla septum deviasyonu, kemik eğriliği dediğimiz, burun etlerinin eriliği, konka hipertrofisi dediğimiz durum, geniz eti, bademcik büyüklüğü, damak sarkıklığı, küçük dil büyüklüğü ve sarkıklığı, dilin ve dil kökünün aşırı büyük olması ağza göre, çene yapısının arkaya doğru basık olması, geriye doğru basık olması gibi durumlar mekanik bakımdan horlama sebebi olabilir. Diğer taraftan tümörleri de sayabiliriz bu hususta. Horlama daha büyük bir hastalık grubunun habercisi olabilir. Eğer uykuda tanıklı dediğimiz, yani yakınlarımızın da nefes almamızı, nefesimizin kesildiğini görüyorlarsa, gündüz uyuklamamız varsa ve horlamamız varsa bu duruma uyku apnesi diyoruz. Tıkayıcı uyku apnesi toplumda yaklaşık %3 oranında görülmekte ve kalp krizlerinin de neredeyse %30 ila %70 arasında bir oranı teşkil etmekte. Dolayısıyla kalp problemi olan hastalarımızın da horlama ve uyku apnesi yönünden incelenmesinde fayda görmekteyiz. Uyku apnesinin de sebepleri horlama sebeplerine benzer şekilde fakat diğer hastalıklarla çok beraber olabilir. Örneğin metabolik hastalıklar, şeker hastalığı, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, tiroid hastalıkları, özellikle hipotiroidi, dilde ve ağızda ödem etkisi yapabilir. Diğer metabolik hastalıklar, yağ metabolizması, karbonhidrat metabolizma hastalıkları bunlara sebep olabilir. Diğer taraftan sinirsel tipteki hastalıklarda nefes alışın ritmini bozarak uyku apnesine sebep olabilir. Dolayısıyla bunu biz nasıl anlıyoruz? Apne hipopne indeksi dediğimiz bir indeksimiz var. Bu da saatte kaç defa nefesimizin durduğunu belirten bir indeks olmakta. Genellikle 5'in üzerinde AHI dediğimiz apne hipopne indeksi dediğimiz indeksin 5'in üzerinde olması uyku apnesi açısından tanı koydurucu nitelikte olmakta. Uyku apnesinin en kesin teşhisi gecelik uyku testi dediğimiz polisomnografi tetkikiyle yapılmaktadır. Bu tetkikte meselenin kulak, burun, boğaz, göğüs hastalıkları ya da nöroloji ile ilgili olup olmadığı açığa çıkmaktadır. Uyku apnesinin insan hayatında çok önemli yan tesirleri mevcuttur. Özellikle gündüz uyuklaması, trafik kazaları, ki trafik kazaları normale göre uyku apneliler 3 kat daha fazla yaparlar. Kalp krizi, kalp yetmezliği, akciğer yetmezliği gibi problemlere 3 ila 5 kat daha fazla yakalanma durumları mevcuttur. Dolayısıyla uyku apnesi ve horlama durum şikayeti ve teşhisi konan hastaların ivedilikle kulak, burun, boğaz, göğüs ve nöroloji kliniklerinden ilgili uzmanlarca beraber değerlendirilir, teşhisleri ve tedavilerinin bir an önce yapılmasını fayda görüyoruz.